Bani don fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Ruáingga loi noi. Jihad goittó Arkanote añára zaiyum boi. Jihad goittó Arkan. Assalamu alaikum warahmatullah, ahlan wa sahlan, Arkan gurupor bái, bála asó? Ó bái, monora mocuwara goró, hotábattá hoiyé dibe, tar cúkuriya. Ó, Moigiyar, Moigiyar, Tunsiri giyói, Tuminaingiyar, fura Mogor, Teli Bormar, zendilla ehón tara ui channel zendilla Telegram, Telegramor mazé leikké wa. Zettán mazé hoóde fura Telegramor mazé leikké de bái ain. Telegram só, Telegramor mazé hoóde military hóborottú. Arkanor mazé hoóde zuruni thiyan ókkol asé, hín bekkún hoóde harsai hoóde mari. Mog bagire sarar, hoóde yián hoóde, yián hoóde añára átair lot faiyí, yián hítarar hók, hítarar dec. Étolla Arkanor mazé honó Mogor gaga no, Arkan hoóde Mogor no. Mogor hóbor Telegramor mazé, military hóbor mazé lekíyore. Zettót mazé military hóbor guli der, ehón itaat gorí no fari, átai lon no fai. E Tuminaingiyar nanan dayar mazé NTV de de, hoóde Arkanor mazé zetubilla kum asé bekkún Arkan basaité mone hoilé bekkún hoóde tuáñra bekkúnor zimmadari asé, tuáñra aiyóre bekkún añára Arkanore basai en hoilé hoóde. Aijja kiyólla hoór? Ó Tuminai, aijja kiyólla hotá hín de 70 bosór age hoó foittó mala tura Mogottú. Tura Moge penti gorí gorí añára Ruáingga kumore aijja 70 80 bosór foijjonto zulum goródde. Ruáingga kumore lansang goródde, honódin maf gorá zaibo, Ruáingga kumore dibo. Ruáingga kumor tor Arkan basaité mone hoilé tui Ruáingga kumore buzai bukor logói. Ar tor loi ero miliyóre Ruáingga untán tákibo de yiáno biccá no zai. Hotá buzí sare kiyór ufor demand de, tor ufor dile añára Ruáingga elaka gorí ne, goijjum ne. Tor kiyór ufor demand de tui? Kanun kiyólla bandor de? Arkan feni. Hé, ora tor Arkan feni, tor Arkan feni tuke. Yá tor Arkan feni niki? Há? Ruáingga kum bekuf asé buli táiyo solla. Ruáingga kum bekuf nai. Ruáingga kum Arkan feni yá. Pura dhahati gorí ore. Ruáingga Arkan feni. Arkan feni moitto sere mazé zaitte banare, ette musulmanore hoilo de, en bana goijje na. Iyan tuáñra Mogor tammail loi ore tuáñra banot de, iyan añára to kora, añára de automatic de fitta. Añára de automatic añára de Arkan. Arkanis kum añára, añára tui tara rin tuáñra Arkan feni bana goijje zano bore, Ruáingga kume to mazé to tuáñra meeting in mazé no zate. Kiyólla añára hete fitta asuli de talla. Zeto goribi gor, yá hoilé iín añára Ruáingga kume laggai no goijjum, yá mone rakís. Midiyar mazé lek, midiyawala yá hóbor houk, añára to midiyawala to de hóbor hoi, hoi zana no, Mogor hóbor aní fela dorhar uddá nai. Zani lo, Ruáingga kum, zon foti foti. ARSA re zedún zeto goriba goro, yián ARSA re ator mazé Ruáingga dec yián azad ówa foribo, incállah. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keén asó? Ahlan sahlan, gurur bái, bála asó? Allah beggúnore bála rakók, alhamdulillah, Allah cúkur. Miyar lenge ze hotá gín hoiyé, híte ar tái no fare rua. Híte boiragoto to híte Arkanor no to manúic. Hítare Moge bout Moge boiragoto dhaker. Báca dhaker, to Moge dhaker de añí fúinni. Híte héçiyar no. Ar hítare fiçer de deker de no ni Allar rahámot. Allah ye ki di aró douk. Arkan armire giya, towa giya, ar sábu ammarore. Keéngori fiçer no dekón na Allah dile. Tui uggúa ar uggúa hoóde kaindá fare, tui tará zindigi zati hoóde kessú musolman asé, baci furi aiccé de. Héçe Mog bagi gure, tará ye gure. Tui hi ehón tará tará tuittát goille moton manúic tunuc mari felibo. Tui ita tui kiyólla hotá iín hoó fore, niyoli kiyá za fore? Añárar bái zeçé mone goré gúribo, niyoli kiyá za fore? Manúic ibá hotá hoó din sóiyi óiye né. Ar tará héçe gúille gúille manúic uné mari félaibo, mari félaile itará maribo. Mogottu aijjó maijjar hom no more zene maijja óiye zene Ruáingga fúrai félar de no ni. Haiwanor bacca ókkol, januar ókkol, kafer, Yahudi, Nasara, ki nam hoó, giya, Mog bagi. No niyolibo Haindafara tak guribo de añárar báiyain. Ze mare ze táke. Yá mara de ziyar ikká de ikká mara de ziyar miyon lage hoó de no ni, aiyé héngori héngori, añára no goríyum tolloi. Tuki. Bormar military boro miyon lage dhakile hotá asé, tuki. Tui keéngori Arkanor hókumot maze tábi de, tui fak gas aiyé né? Hé beçai asé né? Bormaye háddi saári de, miyon lage. Tobá gezi mari are kuare. Te bole hókumot banaise koum beggúnore dhake de. Tui ban hókumot tui tái fare no sa. Añára tor fúañti no táikkum, Mogor fúañti no táikkum. Tui añárar fúañti ai. Tor fúañti gele añára to ere norok giya ówa fore. Tui añárar fúañti ai. Larái gor, añárar fúañti aiyóre Bormare larái gor. Bormar hókor hotá hoó. Yián zani de. Tor fúañti añára aiyóre hoçé zaite añárare giya banati, borgar dula banati. La ilaha illallah. Hono hotá nai, añára gin añára, tuáñra gin tuáñra. Añára ekzon táile to Allar rahmot, añárar lidar hoiyé fán, ekzon táile to añára Arkan eri no diyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.